құрметті Түркістан қаласының тұрғындары, жастарын көшбасшылар мектебімен бірге білім есігін ашыңыз. Біз сіздерді білім берудің жоғары стандарттары мен әр оқушыға жеке көзқарас ұштасатын білім ордасына шақырамыз. Тәжірибелі жоғарғы санаттағы ұстаздардың ұжымы жас тұлғалардың үйлесімді дамуын қамтамасыз етеді. Мектебіміз орыс және қазақ тілдерінде білім бере отырып, менталды арифметика, логопедия және ағылшын тілін тереңдетіп оқытады. Сонымен қатар таэквондо, каратэ, дзюдо, қазақша күрес сынды тегін спорттық және би, домбыра, көркем сөз және актерлік шеберлік бойынша шығармашылық үйірмелерге қатысу мүмкіндігін сыйлайды. Ғимаратта заманауи талаптарға сай 2 актовый зал, 3 спортзал, 3 мезгіл кешенді ас берілетін асхана, компьютерлік сынып қарастырылған. Балалардың ой-өрісін дамытып, интеллектуалды дамуына бағытталған еркін клуб және кино көрсетілімдерге арналған демалыс бөлмелері де бар. Жастарын мектебіне қосылыңыз және балаңыздың өсуі мен жетістікке жетуі үшін жақсы мүмкіндіктер беріңіз.